Ngaturang upaya ring wiwéka ring Sang Basuki, ya. Niki atur jani. Mangkin ngupaya kaharepning ulun. Inggih, manut pepineh titiang sané mangkin. Kena akena yan hana Ratu Janamejaya ngarannya. Nah, patut kamargiang ring Sang Prabu Janamejaya. Usnikang Pandawa. Keturunan Pandawa. Matemahana Brahmana kami. Nah, titiang pacang masiluman dados Brahmana. Kemulaha ri Sang Janamejaya. Tiang pacang magenah irika ring linggih Ida Sang Prabu Janamejaya. Magawe ya santi nitya karma. Tiang pacang setata, pacang ngardinin kadegdegan kayun Ida. Ana kahyuna rika gumaweang yadnya sarba. Wénten raris kayun Ida Sang Prabu pacang nanggung karya yadnya sarba. Perihan mami tangguhana. Titiang mapisarah pacang ngaturang pawungu. Warahan ni darmaning tan yogya, yén ikang yadnya sarba pagawean. Titiang ngaturang pacang nénten patut yadnya sarbané punika pacang kamargiang. Wan adarma ngaran ikang mangkana. Duaning tan patut wastané punika. Nahan kahyuning ulun upaya kena-kena. Nah, sapunika wiwékané pacang aturang titiang. Sumahur ikang naga lén sangkirika. Nggih, wénten nagané siosan masaur lénan kén nagané wau punika. Nah, upayaku. Cocok sajan to, pangindrajalan i déwané. Saha karyana tedemami. Titiang pacang laksanayang taler. Kami matemahan wadwa séwaka ri Sang Janamejaya. Titiang pacang siluman dados parekan, parekan Ida Sang Prabu Janamejaya. Molahakena kami magawe sagawéning mantri. Sara-sara wara. Nah, inggih titiang pacang laksanayang seluir 10 mantriné. Ana pun pangaramba nireng yadnya sarba. Pangaramba. Pangaramba. Titiang pacang ngremba nyarengin membantu punika yadnya sarbané. Irika kami matangguh. Kala punika titiang ngaturang pawungu. Yo mutianang ujarira. Empu Brahmana aji. Titiang pacang matutang saluir pangandikan panditané, pandita sesiluman wau punika. Iya, iya, tan sida nikang yadnya sarba dénira. Mangda tetap kasidan punika yadnya sarbané sané kamargiang antuk Ida. Maur nikang naga lén. Malih wénten naga siosan masaur. Aniata ngaraning upaya mangkana. Tusing ja beneh, wékonan modél kéto. Apan dadi tapang hidep sarika tinangguha déning Brahmana lawan mantri. Duaning Ida wajar, Ida nénten matutang punika pawunguné sané katurang olih Brahmana maka miwah tanda mantri. Nang kaharepning ulun upaya. Sané mangkin manut wiwékan titiangé mangkin. Denda juga gawean kena. Jeg panyisip tuén karyanang. Yan anu iku Sang Janamejaya. Kebijakan karyanang. Nah, ada wikun Ida Sang Prabu Janamejaya. Yen nira magawe yadnya sarba. Sané kanikayang kamargiang yadnyané. Iya tika sautan sang ulun. Nah, punika pacang cocok titiang. Iya, danian urungang yadnya sarba pegawénnya. Mangdéné urung wong punika yadnyané sané kamargiang antuk Ida. Maur ikanang ya. Malih naga siosan wénten masaut. Oi. Ah, Tohak tan yogya upayanta. Wéh, kaliwat sing beneh to wiwikan kang jalan cainé, déwané. Apa? Dayo kekong-kekong. Apa Brahma akyanta ngarania. Brahmatya kaliwat, to madan panelah Brahmatyané to adané. Tan yogya gaweakena. Sing patut to laksanayang. Nanging kang pariwara. Nah, luungan sabian ada di panyeroan pandulu parek-parek panyeroan-panyeroan di tutunan. Sakuehning astapada miluakena ring. Nah, seliun kitangan ane nyarengin itu di payatnyane.